Il faut pas faire. C'est arriver comme des bourrins, arriver là et au dernier moment freiner. Vous allez me casser la gueule. Là et au dernier moment freiner. Vous allez me casser la gueule. Dans l'autre sens, ok. Dans l'autre sens. Allez, go. Ah, bien. Hop. Ah putain, 2 fois. Ah putain. Ah. Hop. Fais un large demi-tour et tu reviens ici. La porte piquée, la porte je gère, c'est ici. Gauche. Je braque, le piqué le gère. Les deux premières lignes. Marche bien, laisse pas partir. Tourne, continue, t'arrêtes pas. Vite. Ah. Dans l'autre sens, ok. Dans l'autre sens. Ah, ok, ça marche. Ok. Ah, putain. Ça arrive trop vite là-bas, arrive tout vite. Il faut quasi arrêter. Que tu sois bien dans l'air. Range-moi, démarre pas avec les deux pieds au sol. Range-moi ton pied droit là, range-le. Alors derrière, tu touches pas le frein, voilà. Comme ça. Relâche, laisse ça aller un peu et viens chercher l'extérieur. Remonte, laisse aller un peu, continue de laisser aller. Continue, voilà. Les yeux de l'autre côté. Tire l'embrayage après. Tire l'embrayage. Ah, tiens, ok. Tire. T'as tiré trop tard, donc ça trop vite. Tranquille, douce. Tirer ton embrayage. Tu vois, tu braques pas assez, ça fait...
Ok. Et l'embrayage, dès que t'es là, tu le tires à fond. Ok. Sans spécialement freiner, tire le dos. Reste braqué, tire l'embrayage, tire-le. Voilà, même les yeux. L'arrière là-bas, ça te permet d'avoir plus de lance, c'est plus facile dedans. Ok. Sur l'embrayage, de l'autre côté.
mets la béquille. Voilà, tu laisses comme ça. Hop. Ah, on va faire autre chose. Voilà, tu béquilles. En déséquilibre du premier. Une fois que j'ai fait mon deuxième demi-tour, on va au fond. On va y aller. Je dois jamais sortir des lignes. De toute façon, dans toutes les épreuves, on ne sort pas des lignes. Ça sera à la ligne pointillée qu'on voit ici. Okay. D'accord? Ouais, il n'y a pas une distance à faire à 55. Non. Il n'y a pas une portion qui est... Non, c'est un instant T. C'est vraiment à la ligne C6. Comment avant la zone de 55. Tu regardes le compteur? Ouais, non, mais lui, c'est comment? Ah, on a un radar. Merde. On a un radar. Ouais, mais nous, on n'est pas les salopes, on peut être sûr que... Si t'es en excès, c'est pour nous. Hein. Ici, je freine. Continue, t'arrêteras, continue. Ok. Ne t'arrête jamais. Mais t'as pas fait assez large. Merde, ouais. Ah merde, en plus. Ouais. Arrête-toi là, remets ton moteur en marche déjà, remets le moteur. Voilà, remets ta première. Ah, et tu fais ta partie avec toi, ça, je crois que c'est parti. Okay.
Cherche pas à toucher. Touche pas à ta vitesse quand tu arrives. Ton pied était sur le sélecteur, t'as pas besoin. Ton Ok. pied il reste derrière. Allez, première et c'est nickel. Ah, c'est là ou... Ouais. Ok. Maintenant tu mets ta première. Ah, joli. Ton embrayage. Ah, c'est parti. Retiens l'embrayage. Tire l'embrayage au lieu de freiner. Tire l'embrayage au lieu de freiner. Tire l'embrayage. Arrête pas trop fort. Ok. On a plus ça. Allez, demi-tour. Ah, shit. Ouais, c'est bon, c'est bon. Pas de mal? Non, ça va. Ah, je me sens un peu con. Aïe. Alors, hop. Merde. Bon, ouais.
Ouais, sur le... Et comme là, tu cales parce qu'en fait, tu freines trop avant ton demi-tour. Ok. Laisse aller comme une dizaine de kilomètres et enchaîne. Et à la sortie, attends d'être droit pour remonter l'embrayage complètement. Ok. Maîtrise sur l'embrayage, continue, t'arrêtes pas. Tiens bien ton embrayage, hein. Pareil, d'abord au calme, mais n'hésite pas à mettre le pied par terre pour la ramener. Tu fais demi-tour et tu restes ici. Ok. Il m'énerve ce ton de glace. Qui c'est qui bouffe des glaces à cette époque? On va me faire croire qu'il y a un problème, non? On va faire le slalom évitement.
pas placé du tout quand on arrive trop vite là-bas. Il faut que tu arrives, toi, lui il est à ras la ligne. Toi, tu es déjà en train de couper avant de... Ah ok, si je suis trop proche du plot du mien, enfin... Faut vraiment que tu sois à ras la ligne avant d'arriver. Et arrive tout doucement, quoi. Et dans l'évitement, précipite-toi pas, on arrive bien assez vite. Ok. Ah mince, pardon. On se boit un café. Allez, volontiers.